Lante? Napay dagan ko na diri. Tulog ka buok di. Napay dagan diri tulog. Napay tulog ah. Iya dalam ilaw dia pa bandri. Bahala ka dito gusto ako live. Picture nag-video. Live. Hadlock ka. Sige sila mga bata. Ang pala na yun, waiting sa ikan oras ni Macau. Mag-commute ng parang panisakyan namin. So, ang isa. Uli na kami. Bye-bye. Hari ko, init. I mean, sama distract. Achi, nag-enjoy ka? Yes. Yeah. You want to come back again? You don't know why? I don't know why. I don't know why. Oh, karon pa naman. Ano? Yun o, yung mga sa kabilang kuan resort. Happy sa mud kay driver dyan. Oh, wala man nag-rain. Why they wata? Oh, wala man siyang kalabasan. Tumugulat ay tapos dry na. Hindi eh. Careful na ka. Ayaw din. Nak. Kaya? Highway na din dito, doon la. Ha? Nag-init tayo. Ano sakay na to? Doon pa rin bus. Wala tayong car. Yeah. Sa'yo, manggod ni, kung nila si Sir Nil na. Okay, trabaho pa, wife niya. Tapos si Ma'am Golis, 4 AM. Early food, kayo magbiyahe pag malibalay. Gana. Goat. Goat. Beef. Cow na, cow. Beef. That is cow. Beef. Cow. That is goat. That is cow. Where's the cow? Where's the goddamn cow? Wala. Ayun, there. Cow, see? Hi. The goat is looking at me. The goat looking at Highway na. Highway. Wala. Yes. Yeah. Kita highway. Highway. May pailigan man eh. Dapat matawid ka. Lapas. Dele. Tawid mo. Dele. Highway. Tara na.